Huh. Dimma'a rèya, yâ tugas sè bânnya' neng kampus. Pusing mon ngarè. Bâjâ pala tèdung malolo lakona. Man, ayo Man. Maya rè neng kampus yâ bânnya' tugas tèdung malolo lakona kakè. Maya rè. Mayu entar ka dimma dhiyâ ngerjâ'aghi tugas, neng pusing yâ adâ' kancana. Ayo, pola, ayo. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Lèngghi. Èngghi, terro nya-tanya kaulâ. È kanto bâdâ kontrakan kosong? Bâdâ. Èngghi katepatan korang sèttong, kosong. Di atas? Èngghi. Èngghi ta' napa, kaulâ porong. Èngghi torè bisa. Torè ka attas. Ta' napa, ghi? Èngghi. Mangkèn. Èngghi, bisa, langsung bisa. Bisa? Bisa. Pon. Lè, dinna' rè kamar kakè, è dâggi' la apolong sakancan, la kennalan bi' sakancan, yâ, kaduwâ bhârengngan. Èngghi. È kanto. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Man, Man. Man, Pak bâdâ maso' anyar, Man. Maso' anyar. È kanto. Mas. Eh, Mas. Itu, Mas. Ayo, Man, Muis. Eh, Cong, bâdâ kanca anyar, Cong. La pakennal. La pakerrab dhibi'. Ghi, ghi, Pak. Mon karo nèka pencang kaulâ dhâggi'. Tenang, pernah abân kaulâ. Ayo. Engko' bi' ta' jâgâ, Is, yâ, telat, yâ. Kaulâ ngocap maso' anyar, yâ. Eh, Mas, dhâggi'. Tanya, Pak, tanya. Lèng dimma, Mas? Sampang. Oh, Sampang. Sampang. Akuliah è kassa jhughân, ghi? Èngghi. Ghi padâ, Mas. Yâ, ko' sibuk bi' tugas, Mas. Terro ngerja'aghina. Kuliah è kassa jhughân. Heeh. Nemu-temu è Taman Kota dhâggi', Mas, yâ? Èngghi. La, anu, la yap-siap. Sabâ' neng lomari dhâggi', yâ. Èngghi. Ko' ghi' ka anu, ah, ka taman, ah. Oh, taman, ghi. Mayu langsung, wè. Apa, Jaman? Di zaman globalisasi. Di zaman, iya, dapet. Seperti dengan teman sebaya. Dengan teman sebaya. Abit, Kak? Ah, gitu. Langsung tahu, kenal. Terus siapa dâ' iyâ, Bro? Kadhibi'. Kadhibi'. Tugas sè dimma, Jâ? Arèya, rè, dâ' ta' ngartè, rèya. Dâri kan mulai dâri dinna', rèya. Arèya ta' osa, rèya. Langsung rangkuman dinna', rèya. Iyâ, langsung dinna', rèya, Kak. Terakhir, terakhir. Menciptakan interaksi. Menciptakan interaksi. Nah, wes. Mari ya? Mari. Kok jepok. Yes, tinggal save. Mari lah nih, Kak. Mari, Kak. Mari, alhamdulillah. Ya, dâ' iyâ rè, Ton. Iya. Ya, engko' bân Aiman tuh ya andi' perjanjian. Perjanjian apa emang? Perjanjian. Perjanjian, ya, bahwa engko' bân Aiman tuh ya terro fokus ka kuliah. Dhâddhi, adâ' carètana rèya car-pacaran, terro fokus ka kuliah. Apa polè? Rosaghâ engko' bân sakanca'an rèya coma marghâna nè'-binè'. Ko' ta' terro ngajhi, ah. Ko' rè terro fokus kuliah kabbhi, tang sakanca'an rèya èangghep tarètan kabbhi. Dhâddhi jhâ' sampè' pecah persahabatan rèya gara-gara rèng binè'. Iyâ. Ro dâ' iyâ intina. Demi kebaikan kita bersama, mayu lepa fokus kabbhi. Ini sering towa karya biaya, pakèng rèng tè karo in-mainan, dia kan ta' anu. Gimana kah? Langsung ke kosan deh. Ayo. Udah malam belum? Ya. Teko kakè, Boy. Iyâ, mayu. Nyambut tas. Ser. Mon neng jenjang la bhâreng ko' dia. Tetep pernah, Boy, mau bhâreng sèngko'. Ya, kan, oh, gaul. Potongan apa nggak ria? Biar gua kasih tahu ya, potongan model cepek. Dulu pada apa gitu ya? Jangan lupa join live ya. Oke, jangan lupa macannya. Suap ya. Mare, sabâ' kabbhi ya? Mare, mare sebagian. Kan sebagian pada dinna'. Bisa nyanyi kan ya? Bisa, ini sebenarnya. Bisa, Bu. Maju ya, Mas. Jember. Logatnya Madura, ya. Jember, Jember. Mak kok tuh ya. Neng kan biasa nih. Mangkok ngampong rokok. Oh. Sebelah. Nyut, nyut. Tadâ', Andi. Nyut, nyut, demang. Kan belum. Oh, dia ketik poin, Is. Iya, ketik poin. Bâdâ dhenna' bân dia. Encong. Apa? Lu, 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 udah. Wah, kancana roh, kancana ta' majâr kosan. Bâlin kancana jâ. Ijâ kol-kolan dâ' iyâ katanya aki dhâr-bhendhâr bhâi, Ka'. Korang bârâmpa jâ padâ kol-kol kèya. Arèya korang 150 pas buru demma'a. Ongghuwân, ya, ongghuwân. Marè majâr enjâ' kakè? Idi nejjâ' nokol dâ' iyâ, koro marghâ pèssè 150 jiyâ. Bâri'-bâri' masalah jâ. Jâ', sakalè bulina jâ' dâ' iyâ. Arè tang kanca rèya. Engko' nyarè pèssè kèya. Jâ' korang kèrè. Engko' andi' nèng 70, ya. Alah, ta' lorot lah padâ bhâi. Ghi' korang jâ. Dâna', dâna', dâna'. 20 jâ. 150 kan? Iyâ, 150. Dâ' engko' ngakan apa dâggi' rèya? Ah, ta' ngurus engko' maghi ngakan apa bhâi lah. Jâ' li-bâli nokolan ngarèya polè. Iyâ, kor kan marghâna pèssè sajiyâ. Iyâ. Tanya'aghi, sakalè budina tanya'aghi dhâr-bhendhâr, Ka', dâ' iyâ. Saporana, Ka', ko' polana andi' tapèpèt ongghu. Iyâ, iyâ. Andi' musibah. Iyâ, iyâ. Saporana, ya. Bang, ya. Yo, yo, yo. Wah, tongkol-tongkolan dâ' iyâ. Mon andi' otang. Mon andi' masalah, la carètaè kabbhi. Jâ' satèya la kan. Berarti jâ' terus lagi. Anu, ke laptop, weh, ke laptop, Is. Ke laptop, ya. Sakalè budina mon andi' masalah, ngoca' ka rèya. Langkong, ya. Iyâ. Arèya la èangghep tarètan kabbhi, dâri tarètanna. Dhâddhi jâ' dus-todus. Oh. Mayu, wis jâ' abit karo asalèn, jhâ' bârâmpa rèya. Iyâ, mayu, Man, nang tenang. Kafe ro mokka' kan, ya? Kafe biasa, Ro? Iyâ, ke desa. Iyâ, mokka'. Iyâ, mayu. Oh, iya, iya, aku ke sana ya sekarang ya. Ah. Mayu. Mayu. Udah, Mas. Kafe aku long marèna. Aduh, yang kondi parlo dâdâghân, Kak. Udah, udah, macam lebih biasa. Parlo apa, mayu, terserah, boy. Engko' ya kan parlo. Dina, ta' apa-apa, duwân bhâi ke kafe ya. Iya, iya, iya. Kapan-kapan kumpul boleh. Siap, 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 siap. Nonton, nonton. Iya. Mayu, Kak, mangkat kèya, Kak. Malem-malem. Tujuh menit. Oh, ini ghellâ', kan? Iyâ, engko' dhi ghellâ'. Eh, kira macet ghellâ'. Sepeda. Anu, ku ya, oh, bunyi. Mungkin benar. Nah, acil, kan? Apa maksodda kakè neng biri, ya? Maksodda kakè apa neng biri, ya? Kok perlu abit berarti? Rè apa maksodda rèya? Kakè bi' ro-moro anu rèya, dâlem karep kakè. Loh, kakè andi' hubungan apa bân rèya? Engko' pacaran abit. Lo, kakè rè deket bi' engko' mè' ro-moro car-pacaran bi' rèya, dâlem maksodda. Ya, apa maksodda kakè mè' deket bân rèya? Kan rèng tèla rè ka' andi' parjhânjhiyân. Lo, ghâllu, Is, saporana, Is, saporana. Engko' cèdhân bi' rèya la abit, la. Dhâddhi tanpa sepengetahuan, kan. Tapè rèya mè' bisa car-pacaran. Tapè kakè kan la tao jhâ' rèng dhiyâ komitmen bahwa ta' pacaran fokus kuliah. Kakè polè, Ton, kan ko' marè ngoca' ka kakè. Jhâ' bahwa jhâ' sampè' rosak parsahabadhân dhiyâ marghâna nè'-binè' nga' rèya. Iyâ, saporana. Duh, la padâ kabbhi nga' neng dinna' rèya. Is, jhâ' ro-moro dhiyâ, Is, sala. Is. Is. Ton, neng-neng kakè neng dinna'. Kakè mèlè rèya apa mèlè kanca kakè? Lawan pècang kakè, Ton. Kakè arapa mè' ta' mèlè rowa? Kaulâ kadhung sayang ka Eda. Sayang banget. Oh, ghun. Serius. Toro' mon karo tang kanca, Ji. Engko' mèlè kakè, yâ. Enga' bân padâ ajâgâ ka engko', yâ. Engko' abhilâ Eda polana, Ji. Engko' dâri enta' nabâng, yâ. Nè saporana engko', Is, ka kakè. Engko' ta' jujur. Kèng sampè' bilâ engko' ta' kèra mèlè rèng binè' ngalo. Iyâ bânnè dâ' iyâ, Man. Kakè kan la tao dâri adâ'. Jhâ' la bâdâ parjhânjhiyân, rèng dhiyâ rè komitmen. Pas kakè mon-temmona, temmona dâkket bân rèng binè' tentang budi. Iyâ, tao engko' sala, jhâ' tang kasala'an. Jhâ' ta' kèra engko' mèlè parsahabhâdhân rèya. Engko' sè kecewa ka Sultan polè. Ta' nyangka. Mon mèkkèr kecewa, engko' padâ kecewa. Iyâ, arapa kakè jhâ' ngoca' dhâr-bhendhâr ka sèngko', Di, mon la kakè senneng ka nè'-binè' rowa. Kan ta' nga' rèya. Engko' ta' nyaman, Is. Parjhânjhiyân jiyâ la kadhung la bâdâ, Is. Halo, Adek. Iyâ. Kakak ada, Pak. Ila dulu ya. Assalamualaikum. Arapa ghi, Kak? Noro', Is. Pas rèng kèsè kabbhi kalambhina sè neng lomari, ro. Pangallè dâri dinna', Kak. Halo? Bâdâ è dimma kakè? Iyâ, dinna' ra engko' kèng terro ca'-ngoca' ka kakè. Penting rèya. Abit, yâ? Ko' ca'-ngoca' ka kakè. Apa? Ko' ta' bisa la terro bhâreng kakè. Aghâjâ', bân. Ongghun, rèya. Engko' èjhudhuwaghi bhâreng tang orèng towa. Jhudhuwaghi dâremma? Engko' rosak marghâna tang kanca, kèng demi abhilâ kakè. Tapè engko' ta' bisa bhâreng kakè, Lan. Lah, engko' ngoca' ka Maman Mustia. Ta' bisa. Ta' bisa dâremma? Wes, ghân dinna' engko' bi' kakè la wes, ta' osa paterros. Tega, bân. Saporana engko' ta' bisa, bân.